Hello everyone, jotono no dipor kaham tei lamsogo tini nani vlog o. Hwnkhe kha khaio norok kaham kwrwng no tongbaina, hwnkhe chwngbo kaham kwrwng no. Hwnkhe bayarok chwng tini kaisa jaga thana naio, Jwraina bazar o. Norok nugwi mankha na chwng ready kanwi chumui no, hwnkhe haiphano tei odek manwi rok najakya kho, yago purse rok najakya kho. Hwnkhe tini Jwraina bazar o TV painani bagwi thangna nai tongo chwng. Mwnaino nasingjak, mwnai khe to lama phai tongo. Hwnkhe norokno tini kaisa kok share khainai, abo hwnkhe khe chwng tini TV paimani karon hwnkha khe, kaisa game thwngwi chwng rang manmani amo bai se TV paina naio. A game ni bumung hwnkha khe Dream Eleven. Miya o Papulu ni bupha Dream Eleven thwngwi 28,000 rang mankha. Hwnkhe a rang bai no chwng tini Jwraina o thangwi TV nahanai. Hwnkhe norokno TV paima rok phunugono, norok nai tongdi choyawi hai kheno ani vlog o. Sok phailai khe chwng Jwraina o. Tabuk kisa main road gana o basa tonglaio. Khe tabuk thangnai TV phalma jaga o. TV dogano sok phaikha. Fridge rokbo phalo oro. TV kom sila saro. Samsung, basi son khe MI kho. TV kom na oro. Siro, thangka di kaka bai. Wa, naithok bai man naha de. Tabukni Godrej, are Godrej hinjago disi nanya. Norok paina hwnkhe Jwraina bazar phai pai phidi hinja ta pa phuma hinja. Iko naha de, omo bwswk design naithokmani. Ekdom antique kora. Yang tep naithoknai komo. Obo khe fridge. Bwswk ba? Are na ki ba? Ta khe tei kaisa dogano phailaijak kha. A jaga khe dam samani 22,000 sao, 32 inch se. Hwnkhe oro tabuk nailainai, oro khe bwswk rok sa nailaigwna ta. Oro bo bui kwbangma Tiprasa rok pai tonglaio. Tak nainai. Hwnkhe kumui, tabukni koi mas wngkha nini chwrai ta? Tini wngkha tarik wngna. 8 mas. O, bosor da kam naithokjak. 8 tarik, 8 mas. Wngkha. Bosor se kam naithokjak. Teibo. Teibo kom. Aswk gana kisa. Unboxing hinja. Unboxing vlog. 32 inch smart Android Samsung. LG da Samsung. Oh, LG se. LG, LG phone chable na. না, না, 32 ইঞ্চি 4K না। 44 ইঞ্চি, ওই বড় টিভির 4K। হ্যাঁ, 10 মিটার। 15 nangla ta, binta. O, duita, duita connection nang ble. 15 meter na. Jwraina bazar, tini Jwraina bazar ni. Abo duita nang ble. Yang khai fridge rok. Oro je current ni manwi painani hinkhe pai mano. Oro no dogan jotoni best kaham Jwraina ni bisingo. Android to na? এরপরে আপনার এটার ভিতরে USB port আছে, ডুয়েল HDMI আছে, জেনারেল একটু মেইনলাইনে তারটা গেল আছে, আর রিং ডিভাইস 12 watt আর 6 ওয়াট। মানে সাপোর্ট আপনারা বান্ধব না। To se kom khai mano na? 30 meter লাগবে। Obo, omo tei bwswk hinwi ya. পুরা কয়েল দিয়ে এটা। Price mili. Oh, obo bwswk 40 inchi phui, obo torlangmani. পুরা কয়েল নিলাম 1350 টাকা। Omo 32. 32 tei bwswk hinwi ya. Aswkno. Aswkno. Nai phai gede. Nai phai gede. Sano. Sino thik hai da. YouTube. Jula background kaisa. Net slow. Motu Patlu ri na ba kaisa. Haino. Hwnkhe chwng TV party hailai khe iko. Tabuk gan tamlaijak. MI ni branch khok khok kaisa tong sibo. Aro phunuknai hwnkhe chwng tabuk Jirania ni nongkhorlai kha. Tabuk nogo thang tongo. Yang kaka songrok phaijak bebakno. Tai mangnwi khe chwng bike bai thalai kha. Hwnkhe norok nai tongdi. Mayo khukya tabuk le. Tabuk bazar, Khumulwng bazar thangnai yang twi khe. Ang le yang rogo ulo tongma ulo haiba tongo. Yang o tongma ulo haiba tongo. Ang khe sele o ang aro tongma ulo nok tang phano. To yang bazar gana twi se tong. Sok phailaikha chwng, hwnkhe tabuk nongkhornai gari kisa back khai tongo. Tabuk gari back khaimani pore nongkhorsinai malaikha. Gari TV ti herikha. Iko naibaidi unboxing khai tongo tabuk. Yang sung kojak tabuk. Fox Sky. Obo thepanai o dogan jagani oborok thepana hwnkhe tini phaimaya toni sao theba khwna se. Oro da, TV no da. Ayang no ma beranai bile tabuk yang bo walo thepai maya singba. Sino o jaga thepana rok to tong sino Khumulwngo tongo. Swngni ni. Hwnkhe chwng pai tihailaikha iko tabuk thepana nai tonglaio yango. phuru kaijak. Kai MI ni branch obo new model. Five star gwnang. Ha? Pai rwo. Tabuk thepa bai, norokno thepa bai phunugwna, tabuk kisa mai o khui tongkha, mai mui songlaigrana. Oi, hani bisa nano loge phaide. Tisum rok khugwna kisa. Hwnkhe bayarok eko chwng tini TV bai tongmani tabuk nailai tonglaio, net bai nai tonglaio YouTube, wifi connect khaijak. Hwnkhe norok bahai wngjakha na naithokjakha comment khai sadi. Hwnkhe tabuk o jaga je tongnairok hwnkhe omo jotono Papuloni bini kaka song. Borok tini chwng TV nahanai hinwi borok bo tini phailaikha. Chwng khobor rwino borok bo phaio. Hwnkhe tabuk nailai tonglaio, setting rok thik khai tonglaio. Hwnkhe Papulo bo naijak hinwi bo bahai khe achugwi tongkha. Tei oro je tongnai jotono bini kaka song obo. Hwnkhe ang tabuk borokno mai chari rohornai, aboni bagwi ang tabuk kisa kitchen o thangnai, ang mai mui songwi tongo tabuk. Mui boksajak eko naidi. Hwnkhe guys, tabuk hwnkhe hor 7ta tamwi tongo, hwnkhe bini kaka song khe to thang bai bikha, hwnkhe tabuk hwnkhe Papulo Kokborok music video nai tongo bini papa bai. Eko naidi, kok kok saliya bo, bomo hai khe nai tongkha. Nirok khe nai tongo. Hwnkhe tabuk norok phunukgwna. Hwnkhe eko rwi tongkha moso deng, moso deng hinwi. Hwnkhe chwla khai twi ko lila, bwrwini bumung khe tamo jani. Ang naijakya bumungrok, haino nai tongo. Bo abini acting naithokmani. Moso deng, moso deng hinwi aswk khe naithok khe rijak. Hwnkhe guys, tinini vlog hwnkhe aswk jora twi no sinai. Ano next vlog naina bagwi naising tongdi. Jotono no hor kaham.